kan aldaw, mga baretang balansyado, daing tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na hapo, maray na aga mga tugang uya po ang mga baretang unyan na Miyerkules, Ash Wednesday. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Gobernador Grex Lagman nangapudan sa kaap na makipagkooperar sa paghanap sa apat na mga pasaheros kan buminagsak na Cessna planes sa taludtod kan Bulkan Mayon. Sa mga personahe kan Bureau of Fire Protection Special Rescue Forces matrayumpong na ibaba harani sa bunganga kan Bulkang Mayon. Gobyerno lokal kan Ligao City madesignar ng mga healthcare professional na iyo ang makondukta nin house-to-house assessment sa mga barangay. Panggagadan sa duwang miyembro kan Philippine Army sa Barangay Kotmon, Kamalig, Albay, kinundinar kan Commission on Human Rights, Bicol. Sa lado national, Civil Aviation Authority of the Philippines kinonfirmar na nawawarang Cessna aircraft sa Kabikolan kanakaaging Sabado iyo ang nasa tuludtod kan Bulkan Mayon. Pagbiyahe kan mga tradisyonal na jeepney sagkod sa Hunyo 30 na sana. Regional Comprehensive Economic Partnership aprobado na sa Senado. Department of Foreign Affairs siniguro na padagos ang sa indang koordinasyon sa mga otoridad sa Myanmar para maisalbar ang 30 ng mga Pilipino na biktima nin illegal recruitment. Sa ibang nasyon, duwang halangkaw na opisyal kan Spain nagdimitir sa sendang pwesto dalan sa trains na dakulang marahay para sa mga tunnel. Sa sports, slam dunk competition, pigaabangan kan mga fans sa kada best may all-star event mapa-PBA o NBA man. Detalles kan bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nangapudan si Gobernador Grex Lagman kan Albay sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na makipagkooperar, magtaonin update asin makipaghuron sa mga otoridad sa probinsya na nagtatarabang-tabang sa paghahanap sa apat na mga nawawarang pasahero na lunad sa Cessna 34A o 340A na enot ng buminagsak nasa 350 o 50 pie ang distansya hali sa crater kan Bulkan Mayon. Actually, medyo malungkot po ako ngayon. Yung kaap mismo, jurisdiction nila to, ayaw magpa-interview. Hindi ko maintindihan. They're passing the buck na kailangan daw sa national. Hindi naman po pwede ng ganon. Kailangan ay gawin na po natin dahil ito yung nararapat gawin. There's an overriding need to do this. Ang kaap, mas maging open naman sila to giving information and taking full responsibility because this is actually their jurisdiction. Sa ibong kani, pinasalamatan ni Lagman ang mga mountaineers na voluntaryong nagtatabang sa pagsakat sa bulkan. Mga personalis kan iba-ibang ahensya ng gobyerno, augmentation team hali sa kataraning na probinsya, asin kay Alcalde Caloy Baldo kan Kamalig na nagserming ground commander sa rescue operations sa apat na personang lunad sa buminagsak na eroplano. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Matrayumpong na ibaba kan Philippine Air Force choppers ang 15 na mga personahe kan Bureau of Fire Protection Special Rescue Forces harani sa bunganga kan Bulkang Mayon apisar kan bako marhay na sitwasyon sa Bulkang Mayon. Sigon kay Dr. Cedric Daep kan Albay Public Safety Emergency Management Office o APSEMO na naibabaan mga rescuers 4,000 feet above sea level asin duman na nagpaaga pero prioridad man giraray ang kaligtasan kan mga responders. Aerial as in ground mission ang ginibo kasuhapon dahil apwera sa 15 na naibaba kan helicopter sa taludtod kan bulkan. Nagpuon man na magtukad alas 10:59 nin aga kasuudma ang primerong batch kan mga veteranong mountaineers gikan sa Federation Bicol Mountaineers as in Mountaineering Federation of the Philippines. Iba pang detalles kan Barata sa lado lokal kinuntistar ni kinatawan Ray Bargais ang nangyaring purchase order ni delivery receipt para sa quarry operation sa may Bulkan Mayon. Sa iyong sinabi na 10,000 mansana ang purchase order kan Provincial General Services Office alagad 11,000 na booklet ang ninresibo ang nag-abot. Idinuga pa ni Bargais na imbis na sa PGSO itao ang delivery receipt, 4 na empleyado kan Provincial Engineering Office ang nagresibi kini. Sa ibong nalado, sinabi niya na mantang nga dai pa na-resibi ang delivery receipt alagad may enot nang naipilawas na resibo kung kaya duda sinda kung sa inhali ang ginamit na delivery receipt. Mientras tanto, ang resulta kan sa indang inquiry itinaon ang kwenta sa Provincial Legal Office as in Governor's Office para sa anuman alakdang legal na pwedeng gibuhon asin kung may paninimbagan ang mga personang involved digdi. Pigkundinar kan Commission on Human Rights Bicol ang panggagadan sa duwang miyembro kan Philippine Army sa Barangay Kotmon, Kamalig, Albay kan tulong armadong kalalakihan. Segun sa Commission on Human Rights Bicol, ang mga nagadan sinda PVT John Paul Adalim asin PVT Mark Jun Esico parehong miyembro kan Alpha Coy 9ID Philippine Army na nakabase sa Barangay Burgos, Daraga, Albay. Ang duwang opisyal ang parehong parte kan security detail sa sarong proyekto sa Centerways Construction sa Barangay Sulongkan parehong munisipyo. Segun sa report, ang mga biktima nagsasaod sa merkado kan nasabing barangay kan pagbabadilon kan tulong persona sa maniba-ibang parte kan lawas na naging dahilan kan sa indang tulos na pagkagadan. Sinabi ni Commission on Human Rights Bicol Regional Director Attorney Arlene Alangco na ang pag-atake sa mga otoridad sarong pag-atake man sa katrangkiluhan asin seguridad kan nasyon asin sa mga personang nanumpa na maserbi asin maprotektar sa komunidad. Mantang naglalaom si Alangco na matatawanin hustisya ang pagkagadan kan duwang military. Nagpaabot manin pakikidumamay ang Commission on Human Rights Bicol sa pamilyang nabayaan ni PVT Adalim asin PVT Esico. Nagpaabot nin pakikidumamay ang manayamiento kan Alba Electric Cooperative sa pamilyang nabayaan ni Violeta Zeneta na nagadan matapos makuryente kan Pebrero 19, 2023. Sigun sa Information Office kan Aleco, may inatindiran ang sendang technical team na report mananangod sa daing kuryente sa Purok 6 kan Barangay Diaro, Malinaw, Albay, alagad pigsunod man kan technical crew and safety precaution. Makaagi nagkaparang oras kan may mag-report sa indang barangay Kagawad na may potol giraray na linya alagad sa oras na ito. May pigtatapos pa na troubleshooting activity sa barangay Tuliw, Malinaw, Harayo sa nasabing barangay. Tsimpong nag-agi ang biktima sa lokasyon kan potol na electrical wire dalang tanganing makuryente ang biktima na nagresulta sa tulos kaning pagkagadan. Sa ngunyan, nagtaong asigurasyon ang Aleco na padagos nindang iimbestigaran na nasabing insidente mantang matauman sindanin asistensya pinansyal sa nabayaan na pamilya ni Seneta. Nangapuda man ang Aleco sa mga miyembros asin konsumidores na tulos na ipaaram sa sendang opisina in kaso may mga putol na wire sa senang lugar tanganing tulos na maaksyonan siring man maibitaran ang siring na insidente.
Hinali kan Daraga Municipal Engineering Office ang kahaditan kan publiko may kinaaraman sa lining post sa tahaw kan binitayan Kilikaw Steel Bridge. Sinabi ni Daraga Municipal Engineer Fiel Montaliana, wala man dapat na ikahadit asin problema ang tulay dahilan taan lining post parte kan dating instruktura kaini. Segun kay Montaliana, matapos na ang ginibong inspeksyon kan Lunes kung saan kaibahan niya si Structural Engineer Carlos Lope Kaabay kan 2nd District Engineering Office, plano nindang bugtakanin suporta sa taas asin sarong poste man sa irarong kantulay, tanganing masiguro ang seguridad, digdi tanganing maibitaran ang anuman na aksidente. Tinawang asigurasyon ni Engineer Montaliana na ang lokal na gobyerno kan Daraga asin 2nd District Engineering Office padagos na magtatabangan para sa maintenance kantulay, mantang aminado man si Montaliana na wara pa nin record na na-turn over sa indaan binitayan na Kilikaw Steel Bridge. Mientras tanto, padagos ang preparasyon kan gobyerno provincial kan Albay sa pagbuelta kan Magayon Festival sa Mayo 8 hasta 21. Tanganing matawan ng kaugman ang publiko, makaagi ang tulong taon na napundo ang Magayon Fest dalan sa efekto kan COVID-19 pandemic. Sa regular session kan Sanggunian Panglalawigan Kasuwapan, sinabi ni Kinatawan Melissa Armidilla, nasaro sa mga aktibidades, yun pagbugtak ng food and drink stalls sa mga tinampo sa gilid kan Kapitolyo Provincial. Dahil kani sarong resolution na pinasar ni Armidilla na mahaga ng permiso sa gobyerno lokal kan Legazpi na tugutan na para mentras na isara ang mga tinampo na gagamiton sa durasyon kan 2 simanang Magayon Festival. Padagos ang pagdaong asistensya kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol sa paagi kan Albay Provincial Fisheries Office sa mga parasirang naapektaran kan bagyong Paeng na tuminama sa probinsya kan Albay. Segun sa BFAR Bicol, sa paagi kan sa indang Rehabilitation and Recovery Program, nasa 66 na mga parasira hali sa Bakakay ang natauan nin 17 pidaso nin plywood asin 8.5 kilos nin mga pako, mantang saruma na parasira kan Rapu-Rapu Albay ang natauanin sarong plywood asin 1/2 kilo nin pako. Sinabi kan ahensya na nagkakaigwa pasindan nin mga lakdang asin esfuersos na matabangan ang mga parasira sa rehiyon sa paagi kan sa indang mga eksistidong programa asin asistensya. Madesignar ang gobyerno lokal kan Ligao City nin mga healthcare professionals na iyo ang makondukta nin house-to-house assessment sa 55 mga barangay kan syudad puon sa Marso 1 sagkod 31. Sa anunsyo kan LGU Ligao sa paagi kan Sendang City Health Office, matatawan in prioridad asin suporta ang mga programa kan Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Prevention o Intervention o PhilPen kan Department of Health. Ang nasabing programa may katuyuan na maaraman ang eligible population may edad 20 anyos pa itaas na igwanin posibilidad na magkaigwanin cardiovascular disease, cancer, diabetes asin hypertension tanganing may ipautob ang medical asin health intervention. Ipiglansar kan Virac Municipal Police Station sa Catanduanes san programang SIM card mo i-register ko. Sa paagi kan pakikipagtabangan kan mga personahes kan kapulisan asin gobyerno lokal, narealisar ang nasabing programa. Gamit ang personal na cellphone kan mga kapulisan, uminabot na sa 50 katawo ang natabangan sa nagkapirang barangay, tanganing mairehistro ang SIM card kan mga residentes. Ginibong prioridad digdi ang mga senior citizens, PWDs asin mga keypad pa ang gamit na cellphone. Ang aktibidad na ini nakaangkla sa Republic Act 11934 o ang SIM Card Registration Act na may katuyuhan na ma-regulate ang paggamit kan SIM card asin may mandatong irehistro ang gabos na nagagamit ka ini. Ang programang ini parteman kan Peace and Security Framework ni PNP Chief Police General Rodolfo S. Azurin Jr. na may titulong Malasakit, Kaayusan at Kapayapaan na mas lalong pinakusog kan kapulisan, simbahan at pamayanan tungo sa kaunlaran o kasimbayanan. Iyan ang primerong kabtangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen Paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plan.
na sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Kinonfirmar kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na ang nawawarang Cessna aircraft sa Kabikolan kanakaaging Sabado iyo ang natagpuan o nahiling sa tuludtod kan Bulkan Mayon. Sa pahayag kan CAAP, positibong bineripikar kan Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board na parte kan Search and Rescue Operation ang Cessna 340A aircraft. Ang wreckage site magkukuha sa westing parte kan taludtod kan bulkan asin may elevation na 3,500 sagkod 4,000 pie. Naberipakar na ang nasabing wreckage gamit ang high-resolution camera. Alagad, ang kondisyon kan crew asin mga pasaheros kan eroplano dahil paaram dahil kaipuan pang abuton kan mga miyembros kan rescue team ang eksaktong lugar na binagsakan kan eroplano. Sagkod sa Hunyo 30 na sana ang pagbiyahe kan mga traditional na jeepney. Segun kay LTFRB Technical Division Head Joel Bolano, na 4 na beses na nindang napaonrahan ang mga operators na magbilog kan sa indang kooperatiba bilang parte kan pagsulong kan gobyerno nin modernized jeepneys. Dagdag pa kaini na magiging exempted sana ang nagkapirang mga traditional jeepney operators na sangunyan pigaasikasoan sa indang membership sa mga kooperatiba. Tinauan kan LTFRB nin sagkod Desyembre ang mga operators nin traditional jeepneys na matapos ang sa indang pagiging miyembro sa mga kooperatiba. Siniguro man ni Bolano na sa indang aaksyonan ang problema sa kakulanganin malulunadan kapag dagos ng matanggal ang mga traditional na jeepneys. Miyaras tanto pag-iimbestigaran kan Department of Education ang saro sa mga empleyado kini na involto sa scam na nagtatangro nin mga posisyon sa gobyerno kan Pilipinas katrokis nin dakulang kabayadan. Ini nagkaparang aldaw matapos madakop si Eduardo Vincent Jokno, ihi na involto sa sirang na scam. Si Ihi nadakop sa Taguig City dalan sa pagtutok ning badil sa sarong motorista mantang nagkakaigwan nin sirintikan sa bulos kan trafiko. Sa sarong pahayag ikinaugma kan Department of Education ang pagkakadakop kay Ihi. Siriman, pag-iimbestigaran ka na DepEd ang sarong kaparihong kaso nin pangloloko na pagkikipagtungo nin sarong empleyado na nagangaran na Maricon. Sigun sa DepEd, ang mga administratibong litigasyon para sa mga iba-ibang mga akusasyon iyo ang napuuna na asin ginibo na. Inagad kan DepEd sa naan may mga kinaraman sa transaksyon ni Maricon na nagrani asin nagiras nin informasyon para sa pigigibong investigasyon. Siniguro kan Department of Foreign Affairs o DFA na padagos ang sainang koordinasyon sa mga autoridad sa Myanmar para maisalbar ang 30 ng mga Pilipino na biktima nin illegal recruitment. Sinabi ni USEC for Migrant Workers Affairs Eduardo De Vega na ang 30 ng mga Pilipino kaibahan sa pinangakuan bilang data encoder pero ginibong cryptocurrency scammer. Sangunyan na sa 17 biktima nin illegal recruitment ang natabangan kan DFA na mapauli sa Pilipinas kanaka aging semana. Sangunyan, nasa 10 biktima ang nag-abot na sa nasyon kan Lunes, mantang igwama na maabot sa Huwebes asin Biyernes. Nasa 56.4% kan kabilugan na 2023 national budget ang naidistribuer na sa mga iba-ibang opisina kan gobyerno. Ini sigun sa Department of Budget and Management na kan Enero 31, 2023
kung sain 5.27 trilyones pesos na national budget, nasa 2.97 trilyones pesos na na-distribuir. Sigun kay Budget Secretary Amina Pangandaman, na pagpapadagos kang sa indang opisina ang mas makaskas na pagpaluwas nin budget para sa mga iba-ibang programa asin proyektos kan gobyerno. Gigibon kan DBM ang pagpapaluwas nin fundo kan efisyente silag asin maingat ang aning makasabay sa 8-point socio-economic agenda kan Marcos administration. Kay banan sa prioridad kan administrasyon na pinunduhan ngunya na taon iyon para sa edukasyon, infrastructure development, salud asin agrikultura. Ipinaliwanag kan Commission on Elections o COMELEC kung nata nagdesisyon ining magkondukta nin pilot testing sa automated election system kan barangay asin sangguni ang kabataan election sa tulong barangay sa nasyon. Segun sa poll body, ang mga botante sa duwang nasyon sa Dasmariñas, Cavite asin saro pang barangay sa Quezon City ang maboto sa paagi nin automated voting sa Oktubre 30. Sinabi ni Commissioner George Erwin Garcia na pwede man gamiton ang automation para sa 2026 barangay elections. Sinabi niyang magkakanigo na baluon ang mga nasabing makina dahil kung in kaso magsalida nin makina na gagamiton sa taong 2025, dapat na mapag-isipan asin mapag-adalan man kung areglado ang makina na gagamiton para sa eleksyon. Enot nang sinabi ni Garcia na mantang magkakaigwanin automated elections ang tulong barangay, gigibuhon pa man giraray ang manual counting kan mga boto kung saan ang SD card pisikal na dadarahon sa canvassing area. Bago ang pilot testing, gigibuhon man na dry run sa mga subject areas na gigibuhan ka nasabing perilian. Pipaigpita ni PNP Chief General Rodolfo Azurin sa gabos ng mga Police Regional Directors ang kampanya kontra sa illegal na paggamit din uniforme kan na police. Ini matapos makaabot ang report sa PNP Chief na nakasulog nin police uniform ang mga suspitsyadong nanambang asin kagadan kay Apari Cagayan Vice Mayor Romel Alameda asin 5 iba pa. Sigun kay Azurin, dapat maghagag una ni magkakanagong dokumento ang mga nagpapabakal nin uniforme nin police sa sendang pipapabakalan. Katakod kani sinugo naman ni Azurin ang PNP Anti-Cybercrime Group na dakopon ang mga online seller nin uniforme kan pulisya. Kaya pagdarumdum pa kini na bawal magsulog nin uniforme nin pulis ang bako man tunay na pulis. Enot nang ipinag-orden ni Azurin na imbestigaran ang posibilidad na mga pulis ang responsable sa insidente dalanta sa saindang sinulog na police uniform. Kaipuhan na magkaigwanin alternatibong paagi nin pagboto para sa highly vulnerable sectors bago gibuhon ang barangay asin sangguni ang kabataan election sa Oktubre ngunya na taon, sigon kay Senator Amy Marcos. Sinabi ni Marcos na pamayukan Senate Committee on Electoral Reforms na kaipuhan magpasar nin magkakanigong sektor apwera sa mga seniors, persons with disabilities o PWDs, bados asin indigenous peoples o IPs na maging kwalipikado sa early voting o amay na pagboto. Sinabi niyang ang pagpasar ni Ley bago ang recess kan Senado sa Marso 23, magtataong manin supisyenteng panahon sa Commission on Elections o COMELEC na magtataon nin assistive devices sa mga voting precinct asin magtagama nin shuttle services paduman asin pabalik sa mga polling places sa panahon kan barangay asin SK elections dagdag kan senador. Nangapunan si Gabriela, Party List Representative Arlene Brosa sa Wage Board asin Kongreso na magkaigwanin aumento sa sweldo ang mga obrero. Ini kasunod kan pag-anunsyo nin 50,000 pesos na inflation assistance kan mga senador. Tinawan ni doon ni Brosas na kung pigaako kan Senado na may epekto ang inflation sa mga empleyado kay ni dapat lalong akuon ang realidad na nakakapikta rin marahay sa mga obrero ang dati o daing patod na aumento sa presyo. Dagdag pa niya na bako madali ang 8.7% inflation rate asin dakula talaga ang epekto kani sa mga ordinaryong namamanuaan pati na sa minimum wage earners. Kaya nakaipuan ng pag-ururunan kan Kamara de Representantes asin Senado ang pagdagdag ng sweldo para sa mga obrero lalo na sa pribadong sektor.
Siniguro kan Commission on Elections o COMELEC na magiging areglado ang proseso kan paglansar nin automated barangay as in SK election sa Oktubre 30. Ini matapos na kwestiyono ni Senate Electoral Reforms and People's Participation Chairperson Amy Marcos ang pagkondukta nin pilot testing kan automated election system sa mismong aldaw kan pirilian. Sigun kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco na makondukta pa man giraray ang poll body nin simulation kan automated election sa 7th District kan Cavite sa Sabado, apera pa ang mock elections na gigibuhon bago ang eleksyon. Gigibuhon ang pilot testing kan automated election sa Barangay Poblasyon asin Barangay Paliparan 3 sa Dasmariñas, Cavite asin Barangay Pasong Tamo sa syudad kan Quezon. Mantang manual voting ang gigibuhon sa natatadang parte kan nasyon. Posible man na puunan ang pagsumitir kan Certificate of Candidacy o COC 2 bulan bago ang eleksyon. Sinabi niyang kung Oktubre ang pirilian, ang filing kan COC pwedeng Agosto o Hulyo para sa manual asin pwedeng Hulyo man sa automated system. Bareta hali sa ibang nasyon. Nagdimitir sa senang pwesto ang duwang halangkaw na opisyal kan Espanya dalan sa trains na dakulang marahay para sa mga tunnels. Namidbid ang mga nagdimitir na sinda rail operator Renfi Isaias Tabuas asin Secretary of State for Transport Isabel Parde de Vera. Ang nasabing proyekto nagkakatadan nin maabot sa 275 milyones dolyares kung saan dai nakausto ang train sa non-standard tunnel na makukuha sa Asturias asin Cantabria region. Ibinulgar sa publiko ang mga naging problema ngunya na bulan mantang ang train binakalpakan taon 2020. Ang trail network sa Northern Spain ginibo kay tupang 19th century asin may mga tunnel sa ararom kan mga bulod na dai nagtutugma sa standard modern dimension. Sa sports, biga abangan kan mga fans kada bes may All-Star event na mapa-PBA o NBA man ang slam dunk competition. Sa pagpapadagos kan PBA All-Star ngunya na 2023, kaibahan sa haralangkaw maglukso si Jamie Malonzo kan Barangay Ginebra na mapasali sa pagdakdak kalaban sina Brandon Ganuelas Roser kan NLEX, Tyrus Hill kan Blackwater, Chris Lalata kan Phoenix Super LPG asin David Muriel kan Converge. Apera sa slam dunk competition, magkakaigwaman in 3-point shootout as in skills challenge. Digdi maralaban sina L.A. Tenorio kan Ginebra, Paul Lee kan Magnolia, Arvin Tolentino kan Northport, Aaron Black kan Meralco, Gian Mamuya kan Rain or Shine, Roger Pogoy kan TNT, Marshall Lasiter kan San Miguel, Kevin Alas kan NLEX, Wami Chongson kan Terra Firma, Baser Armor kan Blackwater, Tyler Cho kan Phoenix Super LPG asin Jeric Balanza kan Converge. All mo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Para po sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ngunit na aldaw ni Merkules, nakakapekto sa Bilog de Luzon ang Doro sa Amihan o Northeast Monsoon. Ang kabikulan sa maghapon nilalauman man na magkakaigwa din bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoron na kalangitan, tapos sa posibliman ang mga maluluyang pag-uran. Katamtaman hanggang sa makusog na Doros na halay sa norteng sirangan ang mamamatean sa may katamtaman sagkod sa maalo na kadagatan. Duaman gale warning sa mga baybayin dagat ng Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur asin sa Northern Coast ng Catanduanes. Kadagasuman na pinapatanidan mga nagagamit ng mga saradit at sasakyan pandagat na dahil mo na magpalaot sa mga nasampid na kadagatan. Tinating agwat ang temperatura ngunya na maghapon, 22 hanggang 31 ang taas ng Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 6:05 nin aga, masolnop at yan alas 5:52 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Tamucho. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan na Miyerkules, Ash Wednesday. Sa pagarakan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase. Remer Tanay sa lado teknikal, si Ringman Richard Astor sa IT, pati na ang Pag-asa. Kami po ang nagatud kan Bareta. Ako po si Christine Longabella.
Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa indong pag-antabay. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig do, wow,